au, pea hū ki he ʻaʻake ʻo e Siasi ʻo Kalaisi, pea ʻi heʻene ʻi ai, ke ne tuʻu maʻu ai pē ʻi he tui, mo fiefia ai pē ʻi he ʻamanaki, mo aka mamaʻo ʻi he ʻofa, ʻo ne ʻasi pehē atu ʻi he ngaahi peau ʻo ʻene maama fakamamahi, kae faifai ke ne hokosi ʻa e fonua ʻo e moʻui taʻengata, ʻo pule ai mo e ʻAfiona ʻo lauikuonga, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakaaʻu atu e meʻa ke tau fakahū ʻa e tamasiʻi ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, ʻia tata, kae fakaʻeneʻene mai ʻa e ngaahi lotu mamafa ko eni. ʻEiki ʻaloʻofa, tuku mai ke tanu ʻa ʻĀtama motuʻa ʻi he tamasiʻi ni, kae fokotuʻu e tangata foʻou. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku mai ke mate ʻa e ngaahi holi kovi ʻa e kakano, kae moʻui mo tupu ʻa e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku mai ke ne mafai ke ikuna ʻa e kakano mo e tēvolo mo māmani. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku mai ke teungaʻaki ia ʻa e anga fakalangi pē, ke fakapaleʻi ia ʻaki ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sione Peau, Jedidiah Kavafusi Halahala Tuimana. Sione Peau, Papitai Siosiua Tuimana. ʻĒmeni. Tau fakahū e tamasiʻi ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke siakinekina ia ʻi he ngaahi tōʻonga fakakalisitiane kotoa pē. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia fāmili, kaeʻumaʻā e siasi, ke siʻi moʻui e tamasiʻi ni ʻo hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi, ke aʻu ki he ngataʻanga ʻene moʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki ko e ʻOtua taʻengata, ʻoku ʻi ai pē ʻa e masiva, ʻe langomi ʻo e kakai ʻo e fangatu. Ko e moʻuiʻanga ʻo e kau tui, ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau tokolahi. Mau langaʻi atu, koeʻuhi ko Sione Peau, kuo ʻomi ki hoʻo papitaiso tapu, ke ne maʻu ʻi loto ʻa e kelesi ʻoku fakatātā ʻaki. ʻEiki, ke kai muʻa kimautolu, ʻo hangē ko hoʻo talaʻofa ki ho ʻAlo pele ʻo pehē, kole pea te mou maʻu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Ke foaki mai ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu ʻa e kole ni, ke ʻilo mai ʻe kimautolu ʻa e kumi, ke toʻa kiate kimautolu ʻa e tukituki. Koeʻuhi ke maʻa ʻa e tamasiʻi ni, Sione Peau, ʻi he paluʻanga ʻo e fanauʻi foʻou, pea ʻi hono fanauʻi foʻou ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne aʻusia ai ʻa e puleʻanga taʻengata, ʻa ʻene talaʻofa ki ai, ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Mafimafi, fakafetaʻi ko ʻene pulama. Mālō ʻEiki. Mau fakahū ʻa e tamasiʻi ni. Fakafetaʻi Sīsū. Pea ko eni kuo fai hono papitaiso. Talaʻofa mai ʻEiki. Ke hoko ia ko e mēmipa moʻui ʻo e siasi. Fakafetaʻi Sīsū. Ko ʻemau fakaʻamu ia fakataha mo e folofola kuo fai hono lau. Fakafetaʻi. Ke ne tuku hake e tamasiʻi ni ʻo hoko ko e tamasiʻi ke mātuʻaki tōnunga mo fili atu ʻi loto langi. ʻĒmeni. Fakakakato mai ā ʻe koe homau ngataʻanga. ʻIate koe Sīsū naʻa ke ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku mou mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi ai ʻa e mātuʻa ni mo e tamaiki mo e fāmili mo kimautolu ʻi he siasi ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Vita, ʻai ke ui mai ke ʻa e mūta. Mālō. Vita, ʻalu ke ʻa e mūta. Mate, is Auntie Kumi at the back? Go and get her. Just right there. Yeah. Okay, just right there. Hold this. It's alive.